Sedangkan Saidina Umar ka neukawén aneuk neuh Hafsah ngon Rasulullah. Neubi saleuem, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Ya Rasulullah, Fatimah ka banyak ya Rasulullah, neubeunikah keu lôn ya Rasulullah." Sedangkan Saidina Umar ka lheueh nikah aneuk Hafsah ngon Rasulullah, rencana pakat tuka-tuka. Kan? Iya, Rasulullah. Meuteuseunyum hana. Hai neuduek lé ka bujang sijeuem teuh. Jaksa, meurumpok ngon Abu Bakar. Kiban lagèe ngon droeneuh cit. Di Saidina Ali, Ali, kamoe meunoe dua-dua. Hana lôn oke baroesa, manjén kamoe cit jak datang. Trok Saidina Ali, oke, jeuet. Nyan nyang na neuiem Rasulullah. Kiban tafsir iem Rasulullah, nyan neupeugah lé Saidina Umar, Saidina Abu Bakar. Aneuk geutanyoe ka lheueh tapeukawen keu ureueng nyan, aneuk geutanyoe hareuem keu ureueng tanyoe. Nyan hana neuwari Rasulullah. Ya, nyan tu cara sahabat. Han teusinggung, meunyoe tanyoe teusinggung nyang turun. Ya. Di tanyoe jeuet that malém. Eungkôt gurèe teuhai ka tanyoe. Nyan contoh lôn peugah kan. Gurèe nyang keuh deungon geuduek, ya. Duduek ngon ureueng meubisai-bisai ureueng rayeuk. Ya, nampak gubunur, nampak kapolda, nampak pangdam. Keuneuk duduek ureueng mangat pun. Teubiet teukeunteun. Na geutanyoe geuh, "Oh, meuhai lôn na hana hai. Rugoe kupeurunoe adab dan rugoe lôn peurunoe adab gata, ka tem toh keuteuk lôn keu kamoe tuha." Oh, peugah lagèe keunoe lôn mitra keuteuk. Padahai di gurèe geutanyoe ka malèe, mangat gagah malèe geutanyoe. Mangat gagah malèe geutanyoe. Padahai nyang tanyoe na adab, "Hale Abu, malèe lôn, ngon sukôm teumeunyeusal, sakét pruet, Abu, neupeumaáh, Abu." Na jadi gurèe, gurèe. Geutanyoe meuntèe gurèe, hai tabeda. Jadi, keu Rasulullah, jadi keu Rasulullah, lôn bidong ileumèe, Ali pintoe ileumèe. Jadi keu Rasulullah, lôn geudong ileumèe, Ali pintoe ileumèe. Pakon? Neupeugah lé Rasulullah, dumna ileumèe jidong lam dada geutanyoe, dumna teuhah até ngon gurèe teuh. Dumna hubungan até geutanyoe ngon gurèe, nyan keuh dumna geujok ileumèe lé Allah. Teuma Saidina Ali, watèe peurintah Allah beuhijrah u Madinah, ubena sahabat beurangkat. Saidina Abu Bakar turot neuk beurangkat, neukheun lé Saidina Abu Bakar, "Soe nyang tem jak diikot lôn sigoe ngon Rasulullah, lôn tanggong syeuruga keu ureueng nyan." Neuseuôt Abu Bakar, "Lôn, ya Rasulullah." Jadi hana beurangkat awai. Neukheun lé Rasulullah, "Soe nyang tem éh lôn bak teumpat éh lôn, lôn tanggong syeuruga keu ureueng nyan." "Lôn," Saidina Ali neujaweueb, kheun Saidina, "Lôn, ya Rasulullah." Watèe malam nyan, jikalon lé ureueng Quraisy hana lé ngon Muhammad, nyang na cit aneuk miet sidroe teuk. Ingat, duek pakat bak rumoh Darun Nadwah. Saboh peundapat peuet, saboh peundapat tujoh, di antara ulèe nyan Abu Jahal. Teungoh neuduek pakat, trok sidroe ureueng tuha Iblis. Ka geudhôt lé ureueng nyan, "Hai, bèk jak keunoe teumpat kamoe." Jiseuôt Iblis, "Nyoe muda teupeue, nyoe gurèe that na jak." Gurèe ureueng nyan tanyong. Teupeue pakat gata? Meunyoe hana teupeue droe hase. Teupeue ata teupeue Rasul. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe keuh meunan peureulée basi, peureuh lom. Oh, jeuet kureh, kureh. Jeuet kureh. Buet nyang pakat. Nyoe kiban tajaweueb ngon keuputusan Muhammad tinggai cit hana lé ulôn, ureuëng Islam ka jipeuet plueng dum. Nyan raseuki that geutanyoe takeurayeuk Muhammad. Kiban. Jiôh saboh peundapat buet nyang pakon that nyan. Mantong maté jih phon nyan dan baru maté jih Muhammad nyan. Jisoe lé Iblih nyan utak bak teuôt gah na. Nyan nyang peundapat. Habéh nyan iwak, ureuëng cara geurayeuk lé Muhammad. Habéh agama Islam mandum. Soe laén ka meunan. Nyan takuteupeue. Ikat Muhammad, tabloe bak kuda. Ah, jikeuh leubeh nyan teuma neubunoe cit utak bak teuôt. Na tateupeue sidroe-droe rasul geukeubah teunaga lé Allah 40 droe ureuëng nyang cukup teuga-teuga, nyang rata rasul meunan. Nyan kon Muhammad patah batée, kuda patah batée. Teuga Muhammad, kuda nyang patah. Nyan pih utak bak teuôt. Sot sate. Keumudian tapeunjara jih. Nyan teuma bunoe cit keu Iblih. Tapeunjara jih beulôh Bani Hasyim ngon Muthalib jipinah bukti geutanyoe jipijam nyan. Ah, nyan cit. Seuôt ayah Wan Jahal teuma. Bina biléh nyan ka ayah, ayah Wan Jahal. Seuôt meunyoe bak kée nyan. Tapeusapat 100 droe peumuda, tacok peujeueng nyang kôb tajam-tajam, meunan keu Muhammad ngon saboh. 100 droe, 100 droe tanyoe, sigoe that. Baik nyan cok meunan, serta kabilah tacok meunan. Ya, oke, pendapat. Nyan nyang cocok, nyan keu pendapat. Lam malam nyan laju, di dalam ban udeb, keumiet ban 100 droe. Rapat kilat. Dikeupala lé Iblih dan Abu Jahal. Simalam beungoh, ih. Meunan siteun Muhammad, siteun roh siap datang. Geuwahyu lé Allah ka rab suboh Muhammad beurangkat. Watée nyan deuh jeuet di Saidina Ali neuéh saja Rasulullah, neuéh bak teumpat Rasulullah. Neuéh bak teumpat Rasulullah, cuman ka nyoe tarasa tuboh peuleueng hana lé nyan. Tapi nyan dum siap geubela Rasulullah, bah lôn lôn woe bak Allah, asai Rasulullah seulamat neupeugah agama. Siap lôn teurimong, lôn bela Rasulullah ngon nyawöng lôn. Nyan ban isar Saidina Ali. Nyan. Neutrön Rasulullah, neucok abée saboh dang, neukheun, "Inna ja'alna wa ja'alna," nyang surat Kahfi, nyang surat Yasin, neuseupreuet mandum teungeut, trok bak jih teungeut. Ban jaga jih, Jidot awak laén, jisipa awak laén, ka éh ka pulan, jak kée sidroe nyang jaga. Padahai jih teungeut. Ka jameun kan jih sulet. Nah, jadi, hai na lé, nyan Saidina Ali keu Iblih. Nyan Rasulullah nyang beurangkat. Siteungoh neutrön Rasulullah, Dumna Saidina Ali neukheun, dumna siap. Nyang ka lam kitab Ibanun Syair Saidina Ali. "Inni akhul Mustafa, la syakka fi nasabi, yadi wa jaddu Rasulillahi munfaridu." Inni akhul Mustafa, la syakka fi nasabi, jadi wa jaddu Rasulillahi munfaridu. Lôn syedara Nabi Mustafa. Syedara lôn Nabi Mustafa, ini akhul Mustafa. La syakka fi nasabi, hana cok teuntang keuturonan. Jadi wa jaddu Rasul, nek lôn nek Rasulullah. Saboh nek. Nyang ujong jih neubaca keunan, hana, ilôn wajar lôn tanggong Rasulullah ngon nyawöng lôn. Siap. Tapi manusia laén, an. Sadaqta Ali, benar kata Ali. Duna seutia sayang rasanya Ali keu Rasulullah, nyawöng geugeujok. Di tanyoe bunoe, gurèe aneuk meuneutôi hai tanyoe. Nyan lagèe keu Rasulullah, lôn geudong ileumèe. Ali pintoe jih. Nyan dum seutia Saidina Ali deungon Rasulullah. Jih keu Rasul, lôn geudong ileumèe, Ali pintoe. Karena duna teuh até teuh gurèe nyan ka duna geujok ileumèe lé Allah. Ya. Jadi, Rasulullah neubeurangkat. Neujak tawaf, tawaf wada. Neukheun di bak Ka'bah. Sira neutawaf wada, "Hai Ka'bah, hai nanggroe Makkah, lôn tinggai kah, hai Ka'bah. Memang dak jeuet bèk lôn tinggai kah, tapi apa boleh buat, kawoe lôn hana jipakèk lé lôn, hai Ka'bah." Ya. Kemudian beurangkat bak rumoh Saidina Abu Bakar menuju keudeh u Guha Sur. Nyang laén arah keu langsung arah Madinah, neuboh arah. Ya. Neuék ateueh Guha Sur, ka laén-laén seutôt di likot. Trok keudeh, Saidina Abu Bakar neutreun lam gua, neupinah, neudoe peumuleue. Meunyoe tanyoe takheun, neutreun droe ngon Rasulullah, nyoe hana lôn jeuet treun, lôn that peumuleue, cukôp bisa di lôn. Ka meunan lagèe nyoe. Ya lôn ikrit-ikrit. Han, neutreun, neudoe rata peue ngon ija nyan, neukalon hana lé, neutreun ya Rasulullah, neutreun. Teungoh nyan, Rasulullah hana teungeut beuklam, teungeut lam gua Abu Bakar. Teungoh teungeut siat Rasulullah, neukalon lé Saidina Abu Bakar, uleue ka teubiet idéh, teudoe lé ureueng nyang meunakét hana meurét, nan peubuet di uleue, bacut-bacut. Ijo Saidina Abu Bakar. Rhot lagèe ie mata Rasulullah. Jaga Rasulullah, "Peue nyan Abu Bakar?" "Uleue hana lôn teumeung doe saboh teuk." Nyan, neupoh uleue, neucok jawa Rasulullah, neuboh. Jeuet keu Rasulullah, soe nyang ureueng jikalon uleue han ipoh, nyan keu awak lôn. Nyan meuka ya uleue 10, nyan teupeutôh-teupeutôh keu Rasulullah keu awak lôn. Nyan. Muwoe lom keu Saidina Ali bunoe leupah Rasulullah jaga Iblis, jak jingeuk ramé-ramé Abu Jahal, Iblis, awak laén lingka, jak bak Saidina Ali. Kiban, Ali, peue Rasulullah, hai kan gah ka keumiet malam ngon keuneuk boh kan dari apa? Teungiek-ngiek malée ni Iblis. Baik kan malée ni teungiek-ngiek. Ya. Leupah keu lé Saidina Ali. Jadi, dua boh watée teungiek-ngiek Iblis. Uroe jih ngon Saidina Ali. Nyang watée geuduek lé Saidina Ali. Baroesa lam darurat, jipeugah lé Iblis, "Kukheun khek, na hebat that droe ku. Tapi droe ku payah jak sikula lom bak awak jinoe." Kiban, di droe ku watée kujak bak Rasulullah, kujak mita Saidina Ali hana. Kujak mita Rasulullah hana, tinggai Saidina hana kucok Saidina Ali. Jeuet Iblis meunyoe jijak bak awak geutanyoe payah jak sikula lom. Trok awak jak operasi baroesa, jitamong soe ureueng cari hana. Jicok aneuk, jicok meulintée soe nyang na. Di droe ku hana kucok Saidina Ali uroe jih. Kon nyan lé Iblis payah jak sikula bak awak geutanyoe jinoe lom. Leubeh carông awak tanyoe ngon Iblis nyan. Kheun Abu Jahal, tupat droe keu lé Nabi Daud laén. Hebat that, sebab nyan leubeh that jinoe. Di Abu Jahal ka hana cok tindakan ateueh Saidina Ali. Di awak jinoe. Hana teumu ureueng jiri, aneuk, meulintée dan sebagainya nyang na lam ureueng nyan. Jadi, Saidina Ali masa nyan neuéh deungon cukup seumangat. Karena trok teungoh neupeugah lé Rasulullah, watée Rasulullah teungoh neujak di Gua Sur, neuwahyu lé, neutroh Jibril neupeugah berita nyang cukup ajib teuntang droeneuh ya Rasulullah. Kiban, kamoe dua ngon Jibril ngon Mikail geupeusaudara lé Allah. Lôn ngon Jibril, Jibril ngon Mikail, kamoe dua geupeusaudara lé Allah. Kamoe teurimong, tapi syarat maté sidroe. Ka kheun Jibril, lôn lé maté, bah Mikail mantong maté. Kheun Mikail, bék maté lôn, bah Jibril mantong maté. Dawa-dawa kamoe geuwahyu lé Allah. Nyan tapeugah hebat that gata tapeukét manusia saboh tiep, nyan takalon. Gata han tateurimong kon lôn peusa. Kalon Saidina Ali siap geumaté demi Rasulullah. Nah, hebat. Nyoe hai kamoe singoh, ya Allah. Oh, jak jaga Saidina Ali. Geupeurintah lé Allah, bak ulée Saidina Ali dan Jibril, bak aki dan Mikail. Wah, han seumangat, man. Wah, han talô geudak jih Jibril. Ya. Jadi, meunyoe meunan, modal geutanyoe beuet nyoe meunan, beugét até ngon ulée, beugét brat, siap geutanyoe beujuang sama-sama. Ya, geutanyoe sayong seulangkah demi agama Allah, lagée Saidina Ali ngon sahabat-sahabat deungon Rasulullah. Meunan keuh geutanyoe ngon gurée, siap taék beuet, siap jamaah. Nyang seunang até gurée. Mudah-mudahan iéleumé nyan geubri beureukat lé Allah. Dan doa bak Allah geubri beureukat lé Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آتنا رزقا جيدا وعمرا طويلا ومالا كثيرا وخيرا قريبا وشرا بعيدا وولدا صالحا وعملا مقبولا وتجارة لن تبور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Geupeugah.